Bismillahirrahmanirrahim. Badabuah aia di Sirasa, salo manyalo lereng Marapi, lunak juo tanah nan lakang. Jo salam kito mulai ceramah, tando kito basanang hati, silaturahmi kito baliak jo jamaah masyarakat Ranah Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah. Yang bamuliakan ongku-ongku, buya-buya, suluah bendang dalam nagari, suluah nan indak kunjuang padam, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Yang bamuliakan ongku-ongku, niniak mamak, nan godang basah batuah, kayu gadang di tangah koto, nan bahurek limbago matan, nan babatang sandi andiko, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Taruih kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan godang, sumarak anjuang nan tinggi, ka payuang panji ka Madinah, ka unduang-unduang ka sarugo. Umumnyo jemaah Ranah Minang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pado partemuan kali kini ko, itu kito manyampaikan tentang istilah-istilah di dalam adat Minangkabau. Yang partamo yaitu istilah cupak. Apo itu cupak di Minangkabau? Cupak adalah takaran, ukuran, atau aturan. Di Ranah Minang disabuik cupak itu tabagi duo. Kemudian dari cupak nan duo tu, beko ado bahagian yang lain. Yang partamo, cupak usoli. Cupak usoli adolah aturan nan lah ado sajak dahulunyo. Iko dikatokan dalam adat Minang, yaitu adat nan sabana adat. Adat nan lah ado sajak dahulunyo. Iko cupak usoli. Timbangan adat sabana adat iko adolah aturan yang sasuai jo fitrah manusia. Itu adolah aturan cupak usoli. Apo contohnyo di Ranah Minang yang tamasuak cupak usoli, yaitu urang Minang basuku-suku. Dan basuku-suku iko dalam agamo pun diperbolehkan. Bahkan Allah mangatokan, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum." Wahai manusia, kalian dijadikan dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, itu Adam dan Hawa. Dari itu kalian dijadikan syu'uban, berbangsa-bangsa, wa qabaila, dan bersuku-suku. Lita'arafu, yaitu supaya kalian mudah saling kenal-mengenal. Inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia kalian di sisi Allah hanyalah orang-orang yang bertakwa. Jadi, dari ayat iko kita pahami bahwasanya cupak usoli atau basuku-suku memang itu diperbolehkan dalam agamo, bahkan itu memang fitrah manusia. Kemudian, ado namonyo cupak buatan. Cupak buatan adalah aturan yang datang setelah cupak usoli, yaitu aturan-aturan yang dibuek berdasarkan kesepakatan, yaitu di ateh kebenaran. Nah, itu namonyo cupak buatan. Aturan tu datang kemudian, tetapi walaupun demikian, itu tetap di ateh kebenaran yang dibuek berdasarkan kesepakatan, yaitu yang bersumber dari kebenaran. Itu adalah cupak buatan. Kemudian di dalam adat juo ado pecahan cupak nan duo tu, yaitu cupak tiruan. Apo itu cupak tiruan? Yaitu mancontoh kapado yang baiak, maambiak tuah ka nan manang, maambiak contoh ka nan sudah. Itu aturan-aturan yang dicontoh kepada kebenaran. Iko namonyo cupak tiruan. Kemudian ado pulo yang namonyo cupak piawai. Apo itu cupak piawai? Itulah yang dianjurkan di ranah Minang, urang Minang ko indak buliah mambuang-buang wakatu. Ado wakatu, manfaatkanlah, jan dibuang-buang. Setelah kito solat, bakarajolah, barusaholah, jangan berleha-leha. Nah, itu namonyo cupak piawai, yaitu tanah kariang tanami jadikan ladang, tanah bancah jadikan sawah. Sayangi nan bapucuak, kasihi nan baongok. Nan bapucuak artinyo tanami tanaman-tanaman yang kareh, kemudian yang baongok artinyo yaitu bataronak, yaitu kambiang, kabau, dan segala macam taronak yang bermanfaat untuk kehidupan masyarakat Ranah Minang. Ha, itu sajo mungkin ambo mohon taguah saponyo, yaitu dari niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, dan urang tuo-tuo kami. Dari ambo sekian sajo, banyak siriah di balai, sagitulah sajo dalam carano, banyak urang nan pandai, sagitulah sajo dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.